Teiso vi we, Jisu Khrista u kelakelieu za nunu vorkebako pete kelhou lashüya. Kepelemia la zo zo we, rüsuoe puo sede mu puo thela ba mo. We puotei pete nu, u kelhoue Kepenuopfü la rüsuo zo. Mu tsiedo rei uko sü rükra di rüsuo nu, Kepenuopfü rüsuo si ba zo mu rüsuo nu tsiedo rei kepekro kevo nu puo sede puo thela ita mo di, uko keze Kepenuopfü rüsuokezhü nu, puoe puotei pete nu, we puotei pete nu puo rüsuoliekevi süha rükra di tsiedo zo shi u rüsuo kevitho se puo tsükhe. Tsali khu 258 nu ngukelie, uko süha se tsali kerieu chütuo. Puo bu kedi chücie, tekuonuou dite, teigei tsali chükeshüko pfhe rübei site, a ruopfü chülie, n la siakewau. Puo kemhie kejü kediu kechachie tsheliecie isi. Tsiedo u kele, u nou do pete se Kepenuopfü gei shüshü di uko keze di, keze puo chü di puo rüsuo la khe mu keze tsali khu 258, puo bu kedi chücie kecü süha kelituo. Keli chakhrie uko pete rei puo dieko le pesu di keze kelituo we. Uko chükeba mhie di verse 1 mu verse 2 chüliro chorus yopuo bakeshü süha chütuo mu kehoupuorei süha le ba di keze, tsali dieko rei meholie di keze Kepenuopfü rüsuotuo we. Puo bu kedi chücie. Puo bu kedi chücie, tekuonuou dite, teigei tsali chükeshüko pfhe rübei site, a ruopfü chülie, n la siakewau. Puo kemhie kejü kediu kechachie tsheliecie. Bu mekhru mo kuoliete, kesuo pete penyüwate, puo u kelatuo. Süla hie puo tseya, sie di rheilakelieu, kerhei khashüketuo la puo sie di rheilaliete. Kedi mu Niepuu mho kezhau, Kepenuopfü kekuo pete n rüsuoya, kechachie di kezhau no. U rhakelieu tselie, puo u la sieshüte, ketse mu zayie jüta mo kechachie ba situo. U rhakelieu tselie, puo u la sieshüte, ketse mu zayie jüta mo kechachie. A kelhou nu zayie chülie, a kelhou nu zayie chülie Niepuu. Thechü hanu zayie chüliecie Niepuu. Kehou hanu zayie chüliecie Niepuu. Uko chorus hayo ha keze keli di Kepenuopfü bu tsiedo uko donu ba di thechü hanu, kehou hanu, u kelhou nu, u melou nu zayie chüliecie kecü süha se puo ki cha khe. A kelhou nu zayie chülie, zayie chülie, a kelhou nu zayie chülie, Niepuu. Va puo chü la khe a kelhou nu. A kelhou nu zayie chülie, zayie chülie, a kelhou nu zayie chülie, Niepuu. Thechü hanu zayie chüliecie Niepuu. Thechü hanu zayie chülie, zayie chülie, thechü hanu zayie chülie, Niepuu. Kehou hanu zayie chüliecie Niepuu. Kehou hanu zayie chülie, zayie chülie, kehou hanu zayie chülie. Pete keze keli la khe va puo, pete keze a kelhou nu. A kelhou nu zayie chülie, zayie chülie, a kelhou nu zayie chülie, Niepuu. Nie Jihova tsheliecie. Teiko geinu Jihova tsheliecie. Kerükrieko geinu puo tshelie, puo tshelie puo dieliemia pete, puo tshelie puo rüpfhünuo pete, kijü nu kediko mu seyieko pete, kedinuoko mu kijü nu peyuko, khriesako mu rüko rei, ketsamia mu nhicumia rei, uko bu Jihova zau tsheliecie, puo za rübei meyiemeluokecü la, puo zai tei mu kijü mho kecha chülietuo. Die keba kemesa kekhrie Niepuu, hieko tsiedo kelipie n rüsuo kethakemhie di mhodzü nu vorya we. No hieko kelhou hauha lielie di, no chü kemesaliecie, no sidi se di n zayie chüliecie Niepuu. No tsiedo n kehou chü kemesaliecie Niepuu, hieko mhodzü nu vorya we. Niepuu tsiedo huomia u nou Niepuu khrukhre mo di vor ba mo kishi. Huomia u nou u kerakecü tupfü di mhodzü nu vorzhie mo ki, Niepuu no süsü si. Michiekecü bu u phapfü di mhodzü nu vorzhie mo kishi Niepuu no süko sü si. No hieko shüphrashü di, thenu rükecü, thenu kerüli, mu thenu nune se di mhodzü nu vor di n rüsuolieketuo la, Niepuu no hieko khruohishücie. Hieko michieko pete no tupfüliete. Hieko phapfüketuo pete no shüphrashüwate. Mu süla hieko bu thie mhodzü nu Niepuu shüphrakelie kelhou hauha se di Niepuu hie kethepfü nei di n rüsuolieketuo la no hieko khruohishücie. Huomia Niepuu, vo di chazou rüna nunu hieko ze kekrotho di n rüsuo tha mo kishi. Kitiekinu keze kekrotho di n rüsuo batuo Niepuu. No hieko nou teshüpie n kedi mhodzü nu shüliecie. Hieko bu sidi Niepuu n kemesa zau nguliecie. Hieko bu tsiedo n keko Niepuu süsü siliecie Niepuu. Noe di ba zo, mu noe nou mesakecü hieko bu süsü si di, hieko kelhou hauha khatsipie n chü di Niepuu, hieko bu n mhodzü nu Niepuu vorkelie chüliecie. Puorhi kekreikecü nu n rüsuotuo di tsiedo, hieko dozü pfü di, hieko kese pfü di vor ba Niepuu. Hieko phou hau rei lelie, hieko kele kemedo rei leliecie. Hieko kishükinyiko rei lelie Niepuu, hieko mhaphroko rei leliecie. Niepuu no sidi Niepuu, hakoha geinu no zayie chüliecie. Tsiedo n Ruopfü bu hieko khruohishücie di n ki chaya we. U za kieshü di tsiedo n za pu chütuo di u dojü pfükelie kecha nu hieko tazieketuo, ketho die phrükecü nu hieko tazieshüketuo, n die pupie Niepuu hieko, Niepuu petsoshüketuo, puorhi kekreikecü nu n rüsuoketuoko pete no kenhekelie keko khashülie, mu no süko sü geinu shie no zayie chüliecie. Bavüdo hau khapie n peleya, no hieko khruohishü, hieko ze bakelieu chüliecie di Khrista za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu tsiedo, keze Niepuu rüsuokeba, kehouki nu lerkelieko siro kitikinunu keze Niepuu rüsuokebako, chazou mia ra tuo di, kerüsuo tei hau nu kekrothokebako pete, Jisu Khrista za nu nieko kelushüya mu nieko zekelie süsü chüya we. Niepuu bu japie peteko tsüshükelieu chülie thenyü. Uko puotei kreisekecü nu lhou bayakezha kemhie di tsiedo zo shie uko SOP kesako rei medzi petsü sashü morokesuo süsü vor uko tso ba mu süla kerüsuoki nu lerkelieko tsiedo nieko süsü uko WhatsAppko nu petashüte derei, theba nu yellow tag khapie keba tsütsü ze di ba liro uko nieko kehoupuorei pezie setuo mu puo donu theba ro puo pecie shü ba ho la nieko tho süsü lelie, le tso mo di ler ba la liro nieko tho süsü meho lashü ro vi seketuo süsü nieko ki chashüzhie. Mu seating arrangement hauha uko SOP hauha se meno morosuoketa la süsü khashü mu ushersko nieko ze lershüta liro u kengumezhie di ushersko ze kedie ze shücie kecü tsiedo süsü chabi lashüya. U kehoupuorei kehouki nu ler liro tietsa puo bakecü u kruya. Mu u tho u kro tei ba zo shierei thebau uko tsiedo arrangement chükesa hauha kedie ze di hau nu bashücie. Kehouko bu puotei limitation kro puo khashü di u kehou zokecü we uko puo limit süsü nu cie ki ro kho tso ba mo, 50% morei mia 200 de süsü ler zo ba mo süla uko kehou zo zü we kro tse kezashü di süsü chü mo di cie ki la haidi kepekro vokecü süsü chütuo. Derei SOP khakeshü uko süsü zelie mu bakecü thebau zokecü we uko kedie ze di ba meno shücie kecü nieko ki cha lashüzhie ho. Phanu nieko ba nu yellow tag ba mota liro puotsa nu theba süsü methoshü morosuote ho süla nieko süsü meho di ba kepecie zashücie kecü nieko ki chashüya. Uko thesa hauha kramimia kecü sü chüshüte mu uko kehoupuorei meno sashü morosuote süla uko haki hanu süsü kedie ze di hauha chü sashü ro vituo. Nieko melekeshü nieko pezie uko süsü kedie ze shü ro vituo ho. Haki hanu cie vorkezhü kiya kro puo se di kepesi lashütuo. Pesi vorkezhü kemhie di January zha 21 nhie, Friday te mu hanhie, u kehou tsüphrü Ajabu Meyase puo kiya chütuo shie. Nsüngbeni Ovung, Lotha Baptist Church tsüphrü bu puo unie kiya chütuo keba hanu, Nsüngbeni liro Sarah Ovung mu Izamo Ovung unie nuopfüte mu Ajabu liro Avitono Meyase mu Athobu Meyase unie kikru, keze kikru chü ba puo liro late Mr. and Mrs. Petevinyü Meyase nuo te mu u kehou tsüphrü hau vo di Lotha Baptist Church Kohima keba 11 ki kiya tei süsü pie balietuo mu theheko rei kehouki kitiekinu thehe süko sü chütuo süla kehoupuorei kiya hauha la cha bacie Ajabu Meyase mu Nsüngbeni. January zha 28 Friday late hanu rei u ki kehou tsüphrü Japungulie Chase puo kiya chütuo shie. Vizayie nuo, daughter of Mr. and Mrs. Dzüzie Ngulie Terhüja mu Japungulie, son of Mr. and Mrs. Mezo Chase, unie kiya haki hanu khinhie 12 ki haki hanu kiya süsü batuo mu reception liro BMC Convention Centre nu batuo, kiya hauha la rei cha balie. Süsie zha 29 süsie nhie, Saturday, January zha 29 nhie, Abino Mor mu Nivotuo unie haki hanu unie kiya chütuo. Abino Mor liro Mrs. Arino mu Mr. Seyinizo Mor unie nuopfüte. Nivotuo liro son of Mrs. Welitso mu Mrs Wenitso mu Mr Nikhue Tsüha unie nuo te mu unie haki hanu baro ki unie kiya süsü chüta mu reception liro Dolhu Garden, Billy Graham Road ki ba puo, hanunu reception chüta süla, kiya hako ha la kecha chü bacie, puotei re kezhü la kiya, kikru shie thenu meca ba, mu uko kehoupuorei kekie leshü ngukelieko zo shierei, süsü u kera batuo derei, mha kehoupuo chü zo shierei u thuo u kitsa tei nu, SOPko medzi menuolie mu, Niepuu kerügo theja süsü chapie, kiya teiu nu kiya ki chüta keba yasamia shie kikru shie mu, kerüsuo kiu nu ler kekrotho pete la, cha bacie mu u thuo u ki rei menuo ba di vor kikru la, theja chashücie kecü süsü se nuo pesishücie. Lighthouse uko khriesarüko, 2022 calendar süsü chü se par uko kinyi kepfhü la calendar puo chü se par di ze ba mu tsiedo kehou sie Lighthouseko calendar süsü ze shütuo, calendar yopuo raka 300 nunu ze shüta ba ho süla nieko kehoupuorei khrüpie u khriesarüko khruohishücie kecü, khriesarüko krotho sünu nuo ki chashüya. Nuo pezie. Lord, I offer up this rebel heart, so stubborn and so restless from the start. I don't wanna fight you anymore. So take this rebel heart and make it yours. Father, I no longer wanna run. You've broken my resistance with your love and drowned it underneath the crimson spill. So bend this rebel heart into your will. I give it over to you. I give it over to you. Your love is like an arrow, straight and true. And now this rebel heart belongs to you. Help me lay the renegade to rest. Turn the stone inside me back to flesh. And hold me till my best defenses fall. And watch this rebel heart surrender all. I give it over to you. I give it over to you. Your love is like an arrow, straight and true. And now this rebel heart belongs to you. Oh, take my life and make it yours. Oh, take my life and let it be yours. Oh, take my life and let it be yours. Oh, take I give it over to you. Your love is like an arrow, straight and true. And now this rebel heart belongs to you. Now this rebel heart belongs to you. Now this rebel heart belongs to you. Jihova tshe we, puotei kezha hau nu, a za kelakeshü la Ukepenuopfü thezie tha we. Kenei teicie kesa se vorkeba pete mu kitiekinu nu keze kerüsuo nu kepekrokeba pete kelushüya we. Tsiedo uko keze di, country puo la chalie nyü, mu country süu la chaketa mhodzü keze kenu rhei di, Ukepenuopfü ki kekhro chalietuo. Haleluya, rhei situokecü kerükrietho kemesa Niepuu. Hieko mia puo kecü n mengu di n pfhülerkelie pete, nhicu phichü pete no tsiedo hieko khro lashücie. Hieko bu tsiedo ketho mu ruopfü nunu n rüsuo lakelie tei puo chücie. N kemesa ruopfü kekuo bu hieko mia puo kecü hüshü di hieko bu tsiedo n kekuo se di n rüsuo kevoko nu n za bu meyiekelie chücie Niepuu. Hieko tsiedo keze di country puo la kecha chü votuo, no hieko nu chü kerheishücie. Hieko kecha kela se vo di country rei tsoshücie di ki hie mezhie meloya we. Puorhi kekreikedi tsiedo kecha nu kekhoyaketuo, cha voketuo peteko nu no hieko khroshücie. N bu kere mu kenuou chü di hieko khruohishünu, hieko chathashünu, Jisu za se chashü we. Amen. U keze tsiedo Kazakhstan country hauha la chalietuo. A country hau dze huoyo pushü di keze di kecha cako keze di chakekelie chülietuo. Kazakhstan-e Central Asia nu seyie kezha puo, puotei kekra morei puotei kecha Russia Communist khro nu vor di teicie 1991 December zha 16 ki puo thuo puo kesekecü seyie puo nation puo chülie. Kazakhstan-e puo kijü nu tier thie selieya, 1.7 million barrel per day. Süsie rei uranium, 40% of all uranium reserve sa baya. Seyie mha kenei puo chü share, sirei, seyie mha kenei puo chü, sirei thiethie lhouyakezhamia liro thekhrü puo nu dollar 100 moro raka 750 rei kralieketuo ba motaya shi. Keneimia mia 132 thuo kinyi 55% mese pevie se bataya. Süla themiako u nunu u nei mothor tuoyakezha la gas mu tier ma kehiekeshü la rei protest rüsie chüshierta. Süteiki president chükebau protest kechüko se terrorist morei armed bandit üdi tear gas mu stun grenade mu misi rei cie di mia 160 kezie vakhriwa. Mu mia 70 kezie rüzalie, siro mia 9,900 tepie khawa, emergency rei sa khashü. Sürübei mo Russiamia chüpahi mia 300 ze vor di kekhruohi di mhachü. Sidi Kazakhstanmia kemezhie ci vorkecü puo dze silie mu uko tsiedo keze di country hau la cha kenyü liro, kechaca puou Kazakhstan bu mene lalie mu government rei themiako ze kenou si lalieketuo la chatuo. Siro mha kemehou mu puotou kemo bu tsa mu dzülieketuo la chatuo. Kenieu ro, government we Asian Orthodox Christianmiako khruohi kezhü kemhie di Evangelical Christianmiako rei khruohi mu uko gei mha puotou kemoko chü sa motaketuo la chatuo we. Seu, Muslim huomia Khrista siliekezhüko la cha mu uko bu thepfu di thehie chükolieketuo la chatuo we. Dieu, Kazakhstanmia bu sier di kehou kemeti puo chü di Kazakhstanmia seyie pete ki japu kechü puo chülieketuo la chatuo we isi di kechaca die süko ha se vor tha mu uko keze di chaketuoko nu Romia dzi di chalieta vituo nhie di a keleki puo shi tha mu, a zatsa, a vitsa tie kebako bu number puo Kazakhstanko bu mene lalie mu government rei themiako ze kenou si lalieketuo la uko bu süu la cha mu, mha kemehou nu puotou kemo bu tsalie mu dzülieketuo la, a vitsa tie kebako bu tsü ha chashü süsie, haki ha metso nu kebako bu ro government we Asian Orthodox Christianmiako khruohi kezhü kemhie di Evangelical Christianmiako rei khruohi mu uko gei mha puotou kemoko chü sa motaketuo la chatuo sicü, nieko ro bu chatuo süsie, hanu, haki a zatsa tie kebako bu Muslimmia huomia Khrista siliekezhüko la cha mu uko bu thepfu di thehie chü sakolieketuo la nieko bu chatuo le süsie, ca dieu liro ha, thelako mu pa, gallery nu kebako bu, Kazakhstanmiako bu sier di, haro local churchko bu sier di, kehou kemeti puo chü di, Kazakhstanmia seyie pete ki japu kechü puo chülieketuo la chatuo isikecü nieko bu ca die tso ha keze di chatuo. Puotei selie vite. Hieko kekhrie kemesa kerükrietho Niepuu, n pezie we n za tshe we, tsiedo hieko vorkelieko bu, a Niepuu Jisu Kazakhstan country hauha la, nunyü chaketuo nunyü hako ha ngulie di hieko bu keze di n ki mezhie molu chatuo kezhü hako ha la n za tshe mu kethezie pie se n tsüya we. No ja pie se thie Kazakhstan country nu, a Niepuu kemezhie kezhüko no süko sü khruohishücie. A Niepuu Jisu, u government bu, u thuo themia khrielieketuo la, u themia ngumezhielieketuo la, no n thuo ja pie se, uko Kazakhstan nu president nu shierei tsüshücie. O, a Niepuu Jisu, Khristamia perhe petsü kezhü peteko zo shierei, no n thuo kekuo khapie se u tsüshü di, u bu n za nunu Niepuu, kethepfü di, meti di, shierlieketuo no ja pie se Kazakhstan nu kehoumia lietho sa kecüko rei ja pie se tsüshücie. Niepuu no Asia nu Orthodoxko, Christianmia khruohi kezhü kemhie di, a Niepuu Jihova, uko bu zo shierei Evangelical Christianmiako khruohi sakolieketuo, no uko khruohishücie Niepuu, mha kere pesieltawa moketuo la, no uko khruohishücie, ja pie se uko tsüshü mu. N thuo Niepuu, country hau keyau chüliecie, country hau kekhaliecie, themia kekuo, themia mhasi se di country hau kekhata mo di, Niepuu no ngo zo kecü nunu, no n thuo country hau rei chüshü ru, peseshü ru, no ngumezhie thor zo di n thuo ja pie se country hau nu kelhoumia peteko tsüshü mu, keko kesemia bu zo shierei, n khrüpriu nu balie di a Niepuu, u thuo themia khrielieketuo, u themia ngumezhielieketuo no, Niepuu n keko pese, keko kesemia zo shierei kekhashücie. Uko nu chü kesürhoshücie a Niepuu. U kijüu mu themia rei chü kesürhoshücie di, peteko khapie n pele kesa lashü we. Siro Niepuu Kazakhstan nu local churchko bu rei thepfü mu meti mu ko shierlie di, a Niepuu n zapu kevi chü di a Niepuu, u seyiemia pete bu nu uko geinu n sikelie chücie. Kepele kelhou, ruopfü kelhou se di uko chathashücie, no ngumezhie di uko bu kemichie kelhou nu tuota mo di, kethepfü mu keko kelie kelhou nu uko chathashücie di, hieko pete keze kenu rhe di, Kazakhstanmia country hau la chashü we. Noe uko tsopfhü pete si ba, süla ngumezhie di, Niepuu hieko cha tsolie mo zorei, n thuo n ruopfü keko pese uko khruohishü mu, country hauha khruoshücie, chathashücie di Jisu Khrista za se di, n ki cha mu meloshü we. Amen. Tsiedo uko country zo la chakelie ci di kezapie chawate mu, tsie liro, uko kehou hau nu, uko kehou pastorko mu liethomia peteko full time workersko peteko la rei chashünyü. Süla keze di uko pastorko full time workersko siro committee kekreikrei di Niepuu lie chükeba keze di Ukepenuopfü lie chüketha peteko la keze kecha chü lalietuo me. Haleluya, kerükrietho kemesa Niepuu, n za bu zapu zayie thetse therhu kepfü chülie n kedi chü vorkelie chüliecie. O Niepuu Jisu, no tsiedo ler hieko donu ba di hieko mia puo kecü rüchüshücie. A Niepuu Jisu, hieko rei Kazakhstanmia country kemhie di, o Niepuu keko kesemia bu, a Niepuu Jisu, hie themia pesekecü chüta hiecie, hie themia zha sekecü chüta hiecie, derei Niepuu no n thuo japie hie country nu, hie state nu shie keko kesemiako rei tsüshücie. A Niepuu hieko tsiedo keze kenu rhe di, hieko UBC nu pastorsko peteko la chaya we. No japie se pastor Rachülie mu puo kikru nu shüshücie. No japie pastor Nino puo kikru nu shücie. N thuo japie se pastor Visato mu puo kikru nu shücie. N thuo japie pastor Jesse mu puo krünuo shie dzereko gei shücie. N thuo japie pastor Megozeno mu puo krünuo gei rei shüshücie, a Niepuu Jisu. Uko kevitho se di, uko commit chüpie, n lie kechü nu a Niepuu Jisu, n lie chükethako peteko no japie se tsüshücie. Hieko uko la chaya we, no uko se pezha lashücie. Uko se pezha di, a Niepuu, n lie kechü nu, n dieliekeviu zakecü nu, ketho nunu, n die nu kedipuo thupie ba shi, n dieko pewa mo di, a Niepuu, n dieu puo tou di, n dieko kezashü, mu nko nu uko va chüshülieketuo la, kerhei ruopfü Niepuu khapie uko khruohishücie di, hieko nko nu uko bu zo shie, kerhei ruopfü süsü pie hieko ya keneimia chü phrelie, kelakelie pie hieko vie chü phrelieketuo la, no n thuo japie se thie pastorko rei mia puo kecü tsüshücie. A Niepuu no n thuo japie full time workers peteko rei tsüshücie, a Niepuu uko nei sie di, n lie chü di uko nei sie kebako peteko la n pezie we, no japie uko tsüshücie. Siro committee kekrei di Niepuu keze di n lie chüketha peteko mho gei rei jashücie di n ki chashü we, n medo keviu no no mia puo chü khruohishücie. Jisu za se chashü we. Amen. Siro tsiro, phichümia mu kechükenyümia huo ba liro süko la rei chakecü mu sünu kikru nu thenu kesuo ze kese keba süko la rei keze di chashünyü. U keze di kechachako ta cha lalietuo me. Kerükrietho kemesa Niepuu, no hieko kecha rünyü di, hieko kecha kelapie hieko kehou nu huomia tso mo mezhie di ba liro, a Niepuu no süko khroshücie. Huomia kechükenyü chü di vo thechü kekrie nu u thekie ba mo ki shi, no süko rei khroshü di uko bu n za nunu vie süro pezie lakelie chüliecie. Huomia kitiekinu nunu rei u thekie ba mo ki shi, no süko bu rei n za nunu vie süro lakelie chüliecie. Huomia thenu kesuo tei ze kese di ba Niepuu, no süko nu rei n thuo thukepelo ruopfü khapie se kikru nu shücie. Nuneu bu kikru nu baliecie. Siro Niepuu no n thuo hieko kehou nu phichümia chü keba peteko rei rügo se baliecie. Uko bu uko kitie kenu nunu rei, uko nei di shürho di, u nuonuoko, tsünuoko, u mianuo nanuoko ze di u nei baliecie. No keshürho khapie se uko tsüshücie, rhei kecha khapie se uko tsü di, hie krünuo phichümiako kecha bu, a Niepuu hieko kehou nu rei tsüphrü peteko gei rei vorliecie. Hieko uko kecha mengu ba, hieko uko theja mengu ba we, japie se phichümia peteko rei tsüshücie di tei mezhie melou mu chashüwa Niepuu. Siro tsiedo, huomia kechükenyü chü di, Niepuu u mezhieko tupfü di, u pie mesi di, n kemesa ki nu ler ba mo, kisi a Niepuu, no süko sürei khruohishücie, n thuo n kemesa ruopfü keko khapie se, kechükenyü tupfü di lerkeba süko sürei nyüshü di, uko bu n za nunu shürholie di la parkelie chüliecie. Huomia ruopfü kitsatie ruopfü mhachü rei chü di ler ba mo kisi, n ruopfü keko pie u nyüshü di u bu, a Niepuu n geinu kerüli ngulie mu, n geinu kenei ngulie di, u ruopfü nunu u bu u neilie mu, u nei lhe mo di la parlieketuo no japie se, ruopfü mhachü chü di lerkebako rei tsüshücie di n ki chashü we. N medo vi sata, n medo keviu chüshücie, no jashücie di Jisu za nu chashü we. Amen. Süsie, a tsiedo, kecha nunyü puo se di, no ze kezalie di chalie nyü, mu sü, tsiedo kerüsuo mhathoko la rei chaliete, derei puo thela nu sü pese thela shülietuo mu. Hieko, uko UBC jo puo chü di, New Market nu Baptist Fellowship puo 2019 ki pesielie, mu sünu hieko tsie themia kra phi parte, UBC nu par tsolie kemoko, kehou kekrei nu khedi nu parlie kemoko, kehou puo nu rei valie kemo kro puo, hieko Baptist Fellowship New Market sidi sede kelie cü nunu vor kehoulieya. Süsie 2020 cie hieko theza sü tho pie se Bethel Baptist Fellowship New Market sidi theza rei tholiete mu hako pete uko therietho nu rei, ABCC Executive Director bu kedi sede mhathoko chüshü. Mu hieko kerüsuo nu kepekro di, Ukepenuopfü rüsuo di hieko nei se vor ze. Thechü rei hieko la chü bate, mu thechü süro hieko rent sü di hieko kehou vor ze. Teicie ha se parte mu hieko ki rent khashü di rüsuo vor ze süla no bu hieko Bethel Baptist Fellowship hauha la rei chashü nyükecü süsü rei se, no ki pushüya, süsie uko UBC nunu Sunday School teachersko ler di, süsie hieko nuonuo themia kekra rei vor, Sunday School nu kehoulie, di u nei selelie, si vor, mu hieko thuo hieko donunu, Sunday School teachers sürei parliete. Uko UBC nu Sunday School teacherskoe mia kro puo uko mia thenie pethashü di kedo dzü khapie uko tsüshü di uko bu Sunday School class ze bate mu süko la rei Ukepenuopfü thezieya hieko UBC co puo süla co zo. Süla nu nieko bu puotei pete nu hieko va kra mu hieko la chasi bacie kecü nunu sü se nieko ze kezashüya mu hieko thekhrü mecie dioba do mecie kehoukecüko nu khise dawn prayer balieya ba 5 ba 6 ketso. Süsie khise puotei hau ba 9 di puotei nu khise kerüsuo balieya. Süsie ba 3 ki youthko Nagamese fellowship balieya sidi Sunday puotei pete se Ukepenuopfü rüsuo di hieko nei vor ze we. Mu pukethakemhie di thechüu tsü bate mia kinyi pie kinyi nu kerüsuo teiko se ba mu thechüu tsü bate hieko kijü puo se morosuo bate mu hieko rei kecha chü di Niepuu bu cha khrüshü di puotei tuo ki hieko bu kijü puo ngulie mu khrülie di sü se di kerüsuo ki puo chülie di themia kekra bu New Market nu kelhoumiako bu morei kehouki puorei pfhülie kemoko bu vor di thechü tsü ki hanu nu rüsuocie di hieko kecha chü vor ze süla nieko bu kecha nu rei hieko kijü puo, kehoue kijü puo, fellowship-e kijü puo se morosuo keba sü ha la rei chashücie di sü se nieko nu va penyüshüya süsie, n zhü sie November ki Bethel Baptist Fellowship hau nu member thetha, ABCC ko mia puo bu ker di baptism rei khashü di, hau member rei parte, süla nieu bu, nieu kecha teiki mu tsiedo rei, hieko fellowship hau la chashünyükecü, sü se di nieu nu va penyü shüya. Keze di hieko Bethel Baptist Fellowship hauha la nu va puo kecha chüshütuo me. Kerükrietho kemesa Niepuu, n pezie we n za tshe we. No n thuo n medokecü la nu Niepuu, hieko Bethel Baptist Fellowship New Market hauha par morokesuo, kepelemia bu thechü haki hanu, Niepuu pele di n rüso balie morokesuo, themia katatuo kezhüko, ruopfü katatuo kezhüko pfhü kengupie n kedi ba nu se morokesuo la. O Niepuu Jisu, ABCC nunyü khashü, siro Niepuu Jisu, UBC ko rei nunyü khashü di, hieko bu Niepuu UBC jo puo chü di, fellowship hau nu kepekro mu kehou di hieko nei vorlie kezhüko la n pezie we. Hanunu Niepuu kerhei die rünyülieya, ruopfü keko silieya, ruopfü mhaphroko ngulieya, hieko süla kethezie pie se n tsüya we. Tsiedo Niepuu hieko n ki mezhie molo mu cha lashüya we, no ngumezhie di ja pie se hieko Bethel Baptist Fellowship nu vor kepekrolie tsüko peteko tsüshü mu. Tsiedo Niepuu UBC nu kepelemiako kecha kela pie se hieko fellowship hanu ha rei süshü di, hieko ke fellowship hauha bu nu, Niepuu kro mu thelie di Niepuu, kro mu thepie n ki balieketuo la, no ngumezhie thor zo di ja pie se thechü hanu süshücie. Hieko thechü puo se morosuo bi keba hauha se di cha vorkezhü hau nu rei, no n thuo n tei tuo nu Niepuu, hieko bu thechü hau rei ngulieketuo süsü rei pele di n ki cha lashüya we, no n thuo hieko kecha kelashücie. Mha pete no hieko la viketuo si, hieko bu se di, a Niepuu, hieko nei hieko nyü chüketuo la mo, derei a Niepuu, ruopfü katatuo kezhüko, tesü pie pfhü kengu pie n kedi ba nu sülieketuo la, Niepuu, no mhatho ha rei sedeshü mu, hieko bu n kerüsuo kiu chülie di, haki hanu, themia kekra kehouki pfhülie kemo kekra bu vor di u neilie mu, a Niepuu Jisu, n kepele nu tuo pralie kezhüko la hie n thezie we, n za bu zayie chüliecie, Jisu za se di chashü we. Amen. Siro tsiedo, kerüsuo mhathoko chü voketuoko nu, hako ha la rei chalie di, hau pie se puo thela chülietuo. Jisu n pezie we, no tsiedo hieko ze ler di n mhodzü nu süshü di, hieko bu keze ketho mu ruopfü nunu n rüsuo kelie morokesuo la, hieko ze la vor mhodzü nu sükeshü hako la n pezie we. Kehou mhathoko chükelie kezhü peteko la n pezie, kerüsuo mu, ketshe mu kerüsuo u teamko la rei n pezie, siro pastor kecha la rei n pezie, kenunuo zhapu tsali chükeshüko la rei n pezie, so Niepuu hie bu ko bu keze di kecha tei hako sekelieko la rei n pezie we, tsie chüla voketuoko nu, n ketho die phrüshüketuo shierei no puo khruohishücie, n die se vor kezashüketuo shierei no puo khruohishücie, puotie puo menu n die parketuoko bu, kerhei die, katakelie kelho die, kelakelie die, bu, Niepuu, n ruopfü bu no puo chathashü di, puo bu Niepuu, n dieko se kezakeshü nu, kerünyümiako bu rei u ruopfü la uko va peco perholie, u ruopfü la kemevi ngulie, puo bu rei n die se kezakeshü nu, n dieliekeviu se kezakeshü nu, theja kesa keko kesa kenei kesa ngucie. N pezie we, n za bu zayie chüliecie, hieko rüsuo pete bu n mhodzü nu lielie keshü chücie, Jisu n bu ja pie peteko tsüshücie, kepu kerünyü peteko n bu ja pie tsücie di Jisu Khrista za se di chashü we. Amen. N pezie ho. Tsie haki nu kethera di ketho die phrü chülietuo. Tsiedo, responsive reading hau ro Tsaliko 119, 137 nu vo di 144 ketso. Vie edition nu liro, page 614, 614 nu ba. Tsaliko 119, 137 nu vo 144 ketso. Nko keze kether di phrülietuo. A kerieu phrüshütuo. Pete lhilieta ro. 137. He Jihova, noe miatho mu n capiko mezhü. A ngumvüko n dieko rükra moketa la, a nou mecapie a zie kejü chüte. A we cü mu zhasemia zo, siderei a n kelezhoko rükra mota mo. Kemezhiekecü mu kezie kere a gei vorte, derei n die khakeshüko a nei. No khakeshü zhoko kechachie dietho kesi kele pie a tsücie, a rheilietuo. Thie Kepenuopfü die se vor kezashüketuo message-u medzi di, sie hakinu Jeremia 9:23, 24 phrüshükelie shülietuo. Jeremia 9:23 mu 24. Jihova hakemhie puya, mhakesimia bu puo mhasi la kemeko hie, kekuomia bu puo kekuo la kemeko hie, kinyimia bu puo kinyi la kemeko hie. Derei kemeko kezhau bu hau nu kemekoliecie, süusü puo a dze si mu a sikecü nunu lie, a Jihova, a kijüu gei rüdiliyakemo kekhrie se mia khrieya. Kethoca tsiu kemezhieu chüya, a hako nu a neiya cü la, Jihova sikecü puya. Ukepenuopfü bu japie phrükeshü mu rünyükecü pete tsücie. Puotei kevi, ketho die nu mhaca puo kenie se kezaliekevi hau la kethezie khapie Kepenuopfü tsüya. Mha kikecü puo se keza vituo shi idi le mu pfhü vo, u kitsa mhapuorei tuo mo, thachüthor zo, sizorei Kepenuopfüe u khroshü zotuo kecü süsü pele di, sü pie se, thepfu di sier thalie we. Puketuo cako le mu pfhükevo nu, thiedzütho teicie kekra voketa ki, notepad keweyo puo nu haikecü puo thupie ba di ngulie. Better than the best. Kevitho ki rei viko isi. Mu hau lekeshü tse ki puo cau u sielie ki mecü la vorlie mo. Bible verse rei thupie ba mo, siro mhakro puo sü thupie bapie ba zo kra mo derei, süko rei ngushü tse nu, leshü tse nu puo cau, si zalie zo derei mecü balie mo, kekhie kemakecü süsü le vorlie mo. Derei mha kemeyie puo ta meciete, hauha, a tho zokelie die mo, derei mhara puo nu phrü moro silie di thupie keba puo keta la, lesa kevo nu, u sielieko la vorlie, puo cako rei mecü zakecü chü vorlie, mu sidi se kezashürei puotou zotuo nhie ikecü süsü lekecü la, uko hau kepu thawe. Mu sü liro, kevitho ki rei viko kecü sü, leshü liro, kikecü puo te shi, sü puotou rei mote nhie kecü rei letalie vi, kevithota ro sü, süki rei viko cü sü, puoca rei lelie mo zakecü puo rei chüte. Derei hauha puocau liro, puo rhei krei zakecü puo nu pu ba. Mu süu sü liro, themia mhodzü nu, themia kele nu, puotoutho, vithota di lelie vi zorei, Kepenuopfü kele nu, morei Khristamia chü di, le mu se lhoushü morokesuo, sünu lelashü liro, kevitho moketa, kreiza morosuoketa, mu vikoketa, puoca sünu sü par ba. Mu sikecü la, u hauha uko Khristamia ta liro mha hakecüko lesashü morokesuo süsü rei lelie. Mu puocako le vokelie ki, mha kesa puorei mo late. Uko si phre bakecü diekro puo zo. Derei meyiekecü la, se keza lashükecü u le thawe. Mu haikeba ki, haicü puorei le vorcü la süsü rei se kezashütuo. Kiüdi uko dioba metsi, morei, dioba kemo teikiko zorei, ketho dieu kepu la, rünyü la, süsie mha kepuorhi kekreikecü nu, Kepenuopfü kerüsuo mhathoko chü baya ga, iliro, puoca kemiatho puo sü. U kelhoue thie thie kelhou puo kecü la. U mhicieu, u siedzeu sü puo zo. Derei sünu vo tsolieketuoe, va puo nu vo tsolieya mo. Thie thie kelhou se di u kepelemia rüveue sikecü puo. Sikecü la, puo dieu se di kepu la, rünyü la, le lashüshükecü süsü pie se, u khruohi mo liro, u puotou mo mu thatsolie kenjükecü, themia sikecü, kelhou puo nu bakecü la, hauha rei puocau, puo diekoe teisonhie se kesa mu, se kemia di lhou morokesuo süsü rei leliewe. Mu süla, tsü rei se kezashü. Kevitho ki rei viko, morei Kepenuopfü mu themia keleu, u lakipuo kethertakecü, morei sü pukeshü kemhie di. Mha puo vi senhie ba ru, süki rei viko morosuotekecü, hauha hamhiekecü lekeshü teiki, kemiatho puo sü. Thezho-u, mu ngukemezhieu, süsü rei lelie vi. Kepenuopfüe puo themiako bu, Judamiako bu, medzi di lhou morokesuo la, thezho kekra khashü, puoe themia kethachü ngukecü la, thezho vi se zo kemo sie krei motekecü kele nu rei mecie. Ketho die phrükecümiako pukecü, Mosa zho idi rei pulieya, thezho hauha 613 ba si. Sü kra phite, mu krakecü mho geinu rei kekra re se sa. Mu süla themia, tetsuketa themiau hako mhakipuorei mezhie tsilie kenjüte. Eden dzie nu lhou ba lo zhü we, mezhielie mecie zo. Eden dzie nu ba liro thezho hako se rei morei vi. Derei ukoe tetsuketa, phoumaketa mia kro puo kecü la, thezho hako se morosuote. Derei se morosuota tha rei chütso lalie kenjüte. Sikecü la, kephouma liro puo rüsuoko rei ciekeno se morosuota die sü. Mu süla uko ketho die nu sikelie, Kepenuopfü themia rüsuoko rei ngumecüthorta zokecü süsü rei pu zo. Mu sidi süla Kepenuopfü haizo thacü sie uko krei motekecü keleu nu, mha puo pie, chüpie uko tsü morosuote. Uko la thezho chü perüshü morosuote sidi uko, thezeko tsiedo kinu Christmas nyilie vi ba. Kepenuopfü puo tho puo khakeshü, puo nuopfüliu khakeshü, sidi puo bu u phusushü di, kemezhieshü, puo zie pie u kephoumako khrükeshü süsü, sikecü nu ler mu süe ngukemezhieu te. Mu sikecü la, ngukemezhieu, Kepenuopfü chüpie uko tsükeshüu, medzilie liro, ukoe thezho-u pie u phasa mote. Mu hanu mha puo le meno se morosuokecüu liro, Kepenuopfü thezho-u bie pecüwa mo. Christ came Not to destroy the law, but to fulfill it. Sidi hieko rünyülie. Thezho bie rhuatuo di vor mo ho, derei thezho shütsishütuo di vor ho, kephouma rüsuo puothuo pfülieketau puocau liro. Mu sikecü la, u phusushü di u kelakeshü mhatho-u puo mare thor zokecü. Mu thezho-e vi tsi zo suokecü mo, derei süki rei vi kuokecüe ngukemezhieu te, isi. Puoca sütuo ba, süla uko süko sü le menuoshü morokesuo bawe. Mu uko ngukemezhie icü kepukeshü ki, puoca puo kenie le sashü rei vi. Philip Yancey, nieko mia keca rei themia hau si batuo, puo Khristamia leshüda kekra thushü. Mu puo leshüko phrü u nei seseya. Puocako thupie u nei sekecü rei nunu thushüya. Puo dieko par rei phiya, derei lela vo sü liro ketho tuokecü sisiya. Mu puoe pukecü, The Math of Grace. The Mathematics of Grace. Hauha puorhi krei selie ikecü. Mu ukoe süko sü si ba. Ketho die nu siliekecü, ngukemezhie puoca kekreikecü nu uko ngulieya. Puo liro, Niepuu-e, kiniepuu-e mia zha khrüpie puo lie chü. Mia kro puo khise vor, mia kro puo khinhie vor, mia kro puo theva tei nu rei vor, meno sete sükoe. Derei puoe uko zhakhra, uko daily wage, süsü uko zhakhra presau, ketou tuo di pie uko tsüshü si. Mu sü themia keleu nu liro süa puo tuo mote. Kevitho sü vor keriemia zhakhra krakro zhü mese, the best way, u kele nu ro. Derei, Niepuu süe peteko tsü ketoushü, the better way, isi. Mu kiüdi better zhü pulie vi ga liro, ukoe, vor kemenokoe uko pu bate, thedze sünu. The Gentiles, Juda kemoko, isiya. Judakoe kerieko, ukoe kenoko, sizorei Kepenuopfüe uko khrie ketoukecü la, uko zhakhrau ketou toushü, uko kelakelie chau shierei, mu kelakelie ngukelieu shierei keze puo shüshü. Süla ukoe vor kemenoko te, kiüdi themia süko ki uko zhakhra ketoushü mo di le balie vi, derei Kepenuopfüe the other way, the better way. Sü khashü motuo liro uko thie, vor hai di, Kepenuopfü rüsuo di puo thezie kezhü rei shü balietho. Sikecü la, süsü mha kemeyie se puoe. Unhie, mhachü viko kezhümia u zhakhra, uko u tsüre gei themvü siya di. Süsü kekreituo nhie, we si mo. Sü krakezhü we puo zhakhra viko zorei si mo. Derei kelakelie we ketou tuote. Mu süla the math of grace. Kepenuopfü kimhie di mha phrüya shikecü we, puorhi krei puoca krei, mu kevitho zowe. Kevitho ki rei vi we, ikecü, süsü nu pu bate we. Mu hauha la nu, Paul zo shierei, puo nei, puo nou suo, puo nou meyie sa zo nhie zhü puorei chüte. Puoe, nieko Gentilesko, nieko Juda kemoko, izo di puo Romiako nunu ngulieya. Niekoe vor kenoko le, niekoe Judamia la, nieko Judamiakoe Kepenuopfü Judamia ze di tsi di kho shüshü. Kelakelie rei pie uko tsüshü. Derei uko Judamia mia kro puoe die zeu nu tuo moketa la, uko chüwate, olive bo pese puoe u kemezhüshü, olive bo, tie ze nu, olive bo keviu, sünu puoca Judamiako. Sünu kebako mia kro puo, puo co kro puo biewa. Sidi nieko olive tree, ketsa nu lhoukeba kro puo ze vor di, puo bo nu kekheliete. Süla nieko rokuthoko ho. Mu niekoe vor di Judamia kau pie se, kayieu pie se, nieko kayieu chülalieketa la, nieko lhou pevi seshücie, idi uko chiekecü, süsü rei ngulieya. Judamiako ngumezhieliecie nieko, uko mele, uko thakecü shi hiecie. Süteiki mia Judamiako rei krü phikecü rei sa mecie. Jisu dukhrikewo ikecü ketso pupie uko rüsekecü chüya. Mu Paul-e pukecü, nieko si hiecie. Derei sikecüu monyü, lhou pevi seshü di, Judamia kaketako bu rei, nieko kelhou keviu ngu di, u ro di la vorkelie chücie, izote. Mu süsüla nunu ukoe thie, kevitho ki rei vikokecü, mu süpuo ca süe kethote. Sünu kebamia, u ya ngukeliemia we, süla sü se di, Kepenuopfü thezie, mu puo rhu balie morokesuo, uko la sü meyie sete we. Ciki nu ketho dieu phrümenuo se pie kekieshüte. Jeremia 9:23 mu 24. Niekoe ngukemezhie pie se, ngukemezhie nunu thakeliemia zo, puoca we pu menuo vorshüta liro. Süla nieko keko, nieko kinyi, nieko kevi züko pie se di kemiako suotuo. Kekreilamonyü niekoe kephoumamia, ngukemezhie nunu thakeliemia zo. Derei se kemiako lievi liro, a dieu si tuolie. A keleu, nieko la kicü puo chüshüya shi. Sü si tuolie di nu sü se tuo ro, sü se kemiako liecie, isi. Mu süsü ketho tuowe. Siro, kevitho ki rei vikokecü sü thakie ba phi, puo kenie sa kezashütuo liro. Uko khinhie ngukemezhieu pushü, the math of grace ikecü kepushü. Süu sünu, ca puo kenie le sashü rei vi. Süu liro, samipfü prei sa puo khakeshüu we, kekreimiako kekra khashükecü ki rei Kepenuopfü mhodzü meyiekuoketa süsü rei ba. Kekra khakeshüu sü kevitho mecie zo, themia kele nu sü mu sü rei puo ma ba zo. Derei vikokecüu we, n keba peteu kerüsuo nunu, puo theziekecü, u nou pete se di khakeshüu we, zhakuo vikokecü süsü rei ba. Thenupfüe tier puo ma keru pie Jisu phikhrükeshü tsü rei, mia kekra, kenya mhathote me ikecü rei pu zo. Derei sü liro, puo tier mo, puo nou pie se Kepenuopfü rhukeshü la vikuote, süsü rei kepuya. Sükemhie di, u tho, u kelhou nu, mha kekreikecü, uko kehoupuorei puorhi kekreikecü nu kelhou ze keseya, puo kerükerüko, süko nu u tho lelie di, kevitho mo mo shi, haki rei vikuokecü cha ba mo mo shicü süsü le menuolie di, u Khristamia kelhou se lhoukevo nu süko lelie morosuowe. Süsie rei, mha kropuo, ca puo kenie sa leshüta liro, themia sü kezhü lhou ba zhü sü mha kropuo nu kezevi mokecü rei partaya, dienyashü mokeshü kecü nu rei partaya mu sü lekevo ki hacü puorei, thiedzütho pukecü puorei rükra vorlie. Ba hu shierei Europe noko nu, süsie, America noko nu rei lievi, tsiu sü u donu rei sikecü rei ba phite, dienya courthouse krathor, lawyers morei ba phikecü la rei nhie, mu themiakoe merei thorkecü la nhie, vo kese di, mha kropuo nu kedie zelie mota ro ba di kerüchü di puotei rei sü rei sashü la nhie. Pie dienya kinu khashüwa, court case shüwa di krathorya shi. Mu court case ko puorei kethekrekecü ba phikecü puya. Zano puoe puo zano kekreiu puo pfhü reko thorta di case shücü baya si. Süsie kekreiue puo khie puta di, sisü a rei a mesü nu puo shülashütuo shi di, puo zano kekreiue uko vo mia ra sü, u hedge siya. Boundaryko nu nha kezivi pelhoushü di boundary shükecüko pu bate. A zanoe puo kitsa hedgeko puotei ki za mo di, rükrietho khor di, A compound nu nie ki ler tsolieya mote, sikecü kie si baya si. Sükemhie di, puoca themia kezevi kemo, derei kerüshülie kemo, süsü krathor. Mu sikecü la, mha hako nu rei leshü di, u mia puo la vor di süko ze pu di, uko a cierei kerüshülie ba zo ho kecü rei puya. Kerüshülie ke court case nu pepiwakecü sü kevitho ze pulie vi nhie, thezho nu pepi shüte ru. Derei süe kevitho mote. Themia kepero di keze lhouya. Süla court case-e keze kevi se vorlieya mo. Thecau sü shüshüya, derei keze kevi se vorlieketuoe, kerüshükecü, sügeinu vorliekevi zo. Mia social researchers mia pukecü, themia kezevilie kemo, kekra cü sü puo percentage si mote. Derei kekra misunderstanding, kepfhesi kekrükecü, ketho se parlie mo di, thedze kro puo si dalie, kepu dalie di, se ketho nhie di keze suotuoketa, sikecü laya shie. Süla phi di kezie ngu di kerüshü shü liro, mha kekra, vikuota zotuo kecü kekra, selie mo di, keze vi mo di, kemezhie se bakecü, u social survey reportko te süko, sikecü puya mu ketho tuo zotuo. Leshü ro si mecie zokecü u thorei mha kekra leliekevi baya. Sikecü baya we. Süsie rei, ketho die nu pukecü, die ze ruosuo ki vikuo isi mu sü situo zo. Ruosuoe khinhie rei kepukeshü kemhie di, kephouma puo kra liro ruosuo khashü. Derei phouma lata ro ruosuo süla morosuota. Die zeu nu lhoulie liro süe mha pete nu u khruohiliekevi süsüte. U kelhouzho-u puotei pete nu viliekevi cha süsü nu bawe. Süla hamhako leshü zhüwe. Siro we Khristamia chüketa la, u thuo u meholiekevi chako puo ba. Mia pete rei kevithomia shülie njü. Mia pete rei zhapukeshü nu kekhothomia shüzhü süsü lerei morei vi chü rei kekralie njü. U thuo u mese nu shüliekevi puo ba phre. Derei no mu a kecü Khristamia chüta liro, a Khristamia chüketa la, cü chülie vi zo derei chülie lho ikecü kro puo n gei baya mo mo ga. Morei, chü morei vi, derei chüshütuo ikecü. Mha sikecü kro puo, a Khristamia keta la cü nu kreitatuo ikecü kro puo, kecü kerü zo rei lievi de n thuo n teshüshü morokesuo sikecü bawe. Sü balie mo liro, n kepeleue ketho nu ba motalie vi. Sikecü la, Khristamia kechü pukecü rübei mo, derei chükeshü nu, u kele nu, a cü la nunu Khristamia cü, Khristamia keta la, cü nu a kele morei a mhathoko kreishütuo ikecü, dietho miashütuo, kemeda nu ba sa motatuo ikecü mha sikecü kro puo, u thuo ketsoshü rei vi, u Christianity, u kepeleu puoca ba mo mo shi puoca we, süsü leshü morokesuo la, motuo liro, u pu se balie vi derei Khristamia kelhou ketho nu ba motaliekevi süsü kemichie sünu bawe. Mhadzü rei haicü puorei pu sata mo ki shi derei thiedzü Kerala nu, Kerala sü India nu most literate, u leshü kesie ki zatie kekhotho state tuote. Mu puoe teicie kiu shi a tsü ki lelie mote derei 100% literacy. Süsü uko thuo uko zeu pu pevi nyü kezhü la rükrie se di süsü declare shüshü. Mu leshükiko nu, leshü liro research cha puo nu leshü liro kemeda rei zo ba mo mecie. Derei mia puoe uko thuo uko themia puo thuo pu la di uko hau kekrüte le. 100% cü süsü uko handicapko, physically challengedko süko sa mote. Mu siro sü u statistics hau kekrüte. Süla uko hau shüla morosuo. Uko cierei 100% literate le mo lo. Süko sakelie zhü nu hau puliecie, idi puta shi, süsü themiako rei le di kethote di, uko puo thela nu kimhie vote shi a si mo derei, sikecü puorei kepu shi. Mu sü ketho tuote. State literacy 100% sü kevithota zo. Derei süki sü kevithota zo derei ketholie mote. Uko la ki puo kemeda puo pie kevitho shütuotaya. Sikecü la Khristamia liro, u mia liu zo monyü u public life nu zo shierei, dietho miatholie mo sü puoca tuo mote. Mu sikecü la, uko themia pete physically challenge mia tso mo zakecüko khatuo liro sü kevitho mota zo. Sikecü la, mha sikecü rei, mha haikecü nu rei mha lelie morokesuo bawe. Diepu pezhü za vota morosuote ha. Kevitho mu süki rei viko kecüko lekeshü ki mhaca hakecü puorei ler sashünyü. It is better to forgive than to take revenge kecü rei uko kepulieya. Mia kezho vakewa we, u khie kepu ki viko kecü, mu süsü mha kekra nu kepulie vi derei süsü ketho tuo zo. Mu sikecü la, mia puoe pukecü, ketho die, Bible nu mia kezho kecü hako le vo liro, mia kezho shücüko rei rüdi shüya mo isi. Forgiving is not human nature. It is foreign to human nature. Themia puo gei mia kezho vaketuo puo nature süsü puo gei ba mo. Tetsuketa mia kecü la. Derei hauha Khristamia ta liro kele hauha rei u gei vor morosuo ikecü pushü u. Mha pete sü Khristamia ta zü la, u vie pete mia tsülie, mha kesuo pete va salie sü rei zo mo, puorhi puo mese puo ba. Derei basic human nature pu ba ho ro. Uko la hauha, u human nature mo shie. Derei süsü pecu di shü morosuo kecü la, kreikecü puo te, mu viko kecü puo te. Mu sidi süe pukecü. Thiedzü Joseph-e puo dzürieko puo ze cüwa di, puo khawa di, puo rüsekeba mhie di, puo pesekecü mhatho shüwa. Sidi uko puo zeu sü si ba a sü pu la di puotei pekalote derei, uko la vo di Egypt nu kese. Sikecü ki, Joseph-e uko ngushü, sidi uko puo khie pu nyü sezü puo gei vor mecie zo. Derei puoe uko kezho va morosuote. Süla theva tsatie, ki bu puo nu, Joseph-e puo pfhe kemeriekecü chü ba shi. Sikecü ki mia puo di sü, suo pfhete mu sü, ki bate mu di ketso sü ru, mia puoe puo ki pu la di, Joseph-e puo dzürieko kezho va be mu sü, idi pu si. Sere se di shü ba zo derei shü morosuokecü, sikecü tei batuo. Sikecü la, kevitho ki rei viko kecü mha sü ketso bawe. Süsie rei, mha kekrei puo kenie, rükrei se di. Süko sü mha kezha kemiako te, derei sizo kemo. Thie mu thie u tho nu, mha meyie se zo mo nhie kecü nu rei u la meyie balie vi. Headmaster mia puoe, vo mia ramia leshüki puo pu bate. Puoe puo leshükiu vi se, discipline se. Sikezhü la puo zemiako puoe, inspectors miako puo te mu, inspection shü vo di puo ketso di, no kikemhie di n mhatho successful chü khriekelieu mezhüya ga, n leshüki meyie seta ze, idi sü se ketso shü si. Hizü puoe pu lakecü. A ro, English nu pu rüko zü puo te. I measure my success by the decreasing amount of time I am needed, isi. Sünieko puoca siliete. A chü khriekelie mezhükecüu liro, a se morosuo, a kielatuo lo, a ba di mhako, teisonhie thezhüko, shüzhüyakezhü nunu mo di. Teisonhie, a se morei viketa, puoca a meno se di pushüketa la, a se morei viketa süsü nunu, a tsie sü shükhrelie bate sü leyalie si, mu ketho sekecü puo te. A better way, sikecü puo la te hau rei. Sikecü nu bawe. Sikecü la, hise insurance agent puo, successful sezhü puo insurance ha chütuo zerüya mote. Uko ketho uko mhatho nu dietho mokecüko puorei sashü shücü la. Insurance agent puoe die puo tho kra selie, puo clientsko pfhü selie. Süla themiakoe puo interview shü di, no successful chükhriekecü hau, n secret, n do kikecü puo ga di ketso shü ru. As insurance agentsko meho ba di a ro mia ki vokecü ki, mia di rüzhü perie shülie si. Sidi uko mengu silie ze, a project-u a offer khashülie si. Mu uko insurance nu, we training nu vo mo derei kehou shierei ukoe, co vo di pu pevi seshülie morosuo ho. U medo data zorei pushülie morosuo zhü kekra pu bayatuo. Mu süko successful phelie mo derei hau, a mia di rüzhü perielie si. A better way ikecü, sikecü kro bawe. Puo thela nu, uko Golden Jubilee rei vorzhie, sikecü la, sü kele nu rei, mu sü kerükra nu rei mhaca puo kenie rei sa, mu uko dieu pukebau cayi rei ze, kema ba zo süla, sizhü puorei se pushünyü. Uko, tsiewe thecie te, puotei sha motuote. Mu süla, hieko planning committee nu bayakecüko, kerüse rei phiwate, mha kekra rei pepilie di bate, committee kro puo rei u mhatho rei chü pevi se bate. Mu süko sü pete leshü liro mha kenie. Mha kenie la mharhü bakecü pulie vi. Physical preparation and spiritual preparation. Physical iro sü thechü thebako, kecü kekrieko, souvenirko, magazineko, gifts, presentsko, publicity kimhie di chü vo morosuo shikecü mha kekra bate. Süko liro physical arrangement te süko ro. Derei süki rei meyie kuokecüu liro spiritual preparation. U ruopfü morei u Khristamia di kiekelie, u kele, u zhorüliko la prepare shü morokesuo süsüte. Mu sikecü la, hako lekeshü ki, themia ruopfü mu chüu mo keze puo shükeba süsü rei rükralie. Kenienie balance shü morosuo, se ketou morosuo. Silie liro, u ruopfü kitsa rei shürholie, kelhou kitsa rei viketuo süsü mhasikecüko puorei ba. Hieko n zü sie teicie thela ki, mia kro puo. Hieko kro liro thiedzü vo di, kepethau khrielie ki nu, tsali dozhü sezhü kro puo te. Vo di laki puo zhate bataya mu sidi, a thi thel bu va puo monyü va kenie kese rei, ca mu hie moko chüpie hieko va shükezhü sizhü kro puo te. Hieko kerüchülie di, khe uko rei va puo ki di, kepethau khrielie shürho ba mo bate mu, mha kekra kepu morei, tsaliko puorei shü seshütuo kedi kerüchülie. Sidi hieko kie, di hieko tei, u nei sekecü shülie, u nei rei philie, u nou kesuo tei nei zo, tsali rei shü selie, mha lu ha kepulie. Mu a thuo thie se pushünyü kecü puo liro, hieko puo zhü bu nu lelie mu puoe puo dzeko ro pu sedete. Idi puoe pukecü, a kechü, a siu reketa süsü sikelie ki, a nu kehou kero chüta mo zo ho, isi. Thepfu selie zo ho. Ikecü pu puoe, mu, pu sakecü mu a hauha liro, Kepenuopfüe puo die khakeshüu, puo pelekeliemia, rükra mota lhokecü süsü pele tuokecü la thepfu selie ho, idi puo süsü se ja pu süsü. Derei puo pu la sakecü, si ba ru, A tsünuoko kra se keba pfheshü late, isi. Mu a tsüko donu kemezhüthoyo puo kekra rei petotho la sa. Sidi uko kra keba pfheu sikeshü ki, a kecha rei kreila za vote. Mu puoe puo kechau liro, uko puo tsünuoko krakeshü, uko nou suo keba sü sikeshü ki, puo kechaue hai di chalata si. Kepenuopfü no a tsünuoko yo la, uko ngumezhiete le ha, mu a rei uko mengukecü puo shüte süla. A bu uko ze di, ba chazashüketuo la, no a kerheiro chü ki pie zo hie zo shi, idi se chalata shi. Mu süsü rünyü di hieko rei mha puo lekecü liro, khinü pukeshü kemhie, themia, ruopfü themia puo. Derei chü mo geinu balokecü themia. Sikezhü la, hauha le menu di kenienie kekhe se bakezhü la, kho kekreia liro sü tso mote, kekrü se votatuo. Derei kezhü bakezhü la, u kelhou, u kecha, u menguko rei, keze kekhi di shülie liro sü, teigei kelhoumia rei shülie, kijü kelhoumia rei shülie. Mia puoe pukecü, Christians are citizens of heaven dwelling on earth, isi. Sikezhü la ukoe teigei kelhou mete, uko citizenship bate, derei tsie kijü nu balo. Sikezhü la, kijü nu balo kezhü la nunu, teigei kelhou zho pie, kijü nu lhoushü morokesuo tei mu sü, the better way, the best way, themia keleu nu, süsü best way puo balie vi derei, as citizens of heaven, there is a better way ikecü. Mia puoe pusakecü, many Christians do not look as if they are on their way to heaven, isi zote. Christian mia kekra, teigei votuo ketuo mia nhie zhü zieu nguya mo shi. Sizüla uko prepare shükecü nu, Jubilee la zo morei, Khristamia kecü nu, citizens of heaven, dwellers on earth kezhü hauha, le kesa kemalie di, lhou pevi seshü morosuowe. Ruopfü za di preparation liro, uko Jubilee la liro, mha puo rhüpie kebau liro, vorkezhü teicieu January khrüshü de di, department kekreikreikecüko bu, uko Jubilee theme liro, phou puo sie phou puo, puo tshetuo, isi, a va puo pu lashütuo. Phou puo sie phou puo, puo tshetuo, ikecü uko cayieu, uko theme süsü thupie ba. Mu süla department kekreikecüko bu shierei, puo theme hau se kekhie mu sü le di, uko programko vorkezhü teicieu nue, sü vo shütuo ge, sikecü kerüchü bawe. Süla uko hako le mu medo di, u Khristamia chü di kelhou nu, u kele ki kevitho nhie, sürei puoca ba zotuo, sürei kha nu zo sü pu ba mo. Derei, süki rei keviko puo morosuota liro, süsü nue, le tuolie di, süse lhoushükeliemia, se phrelie thenyü, nieko pezie. Kepenuopfü die rünyükelie mhie di uko thela nu, Niepuu no a kelhou mehocie, a pfhü kesacie kecü hauha se u kecha chülie idi puo thela chülietuo. Tsali khu 270, Niepuu no a kelhou mehocie. Peteko sie thalietuo me keze. Niepuu no a kelhou mehocie, thie a nu le mu a nu do silie. A hau chaya, a chü kesashü kerhü nu donu nu a khrüwa i. A n tseya, a n tseya. Kerhei Ruopfü a n ki vorya. Kerhei Ruopfü, n ki nu vorya zo. Kerhei Ruopfü bu a gei sedelie, hie tsopfhüko nu no hie khroshüya. Theja kesa pie hie tsünu chaya. Kecha chülietuo. Kerükrietho Kepenuopfü Jihova, kerüsuo tei hako la kethezie n tsüya mu tsiedo hieko bu puorhi kekreikecü nu kepekrokelie mhie di, n die nu rei Niepuu no hie rüchü kesakeshü la n pezie we. Hieko rünyükelie mhie di, Kepenuopfü kele kevitho ki rei viko kecü süha sishüte. Niepuu noe Khrista geinu n kevitho khashü. Mu sü ze di Niepuu hie bu rei kepele kelhou nu Niepuu menuo di lhouko sashü morosuokecü süha se hie bu mhale kesa lakecü la n pezie we Niepuu. Hie sikelie mhie di Niepuu, hie kevitho se di Kepenuopfü tsüshü morosuokecü, n tsüshü morosuokecü süha silie Niepuu hie die ze rüsuo ki viko kecü süha rei Niepuu no se hie petso lashü Niepuu. Khristamia chükecü nu Niepuu, pukecüu rübei zo kemo Niepuu hie chükeshüu, die ze chükeshüu, meyieko kecü süha rei se Niepuu no hie bu lekesa lakeshü la n pezie we. Diethokeshü, mesakeshü, mha kevi chütuo, ketho putuo, kemiatho chau nu vatuo Niepuu hie chüshü morosuokecü Niepuu no hie chie kesa lakeshü la n pezie we. Sizo kemo Niepuu mia kejo vakelie süha chülie morosuokecü mu ruopfü memiau nu Niepuu hie khakoshü morosuokecü süha rei se Niepuu hie chie lakeshü la kethezie n tsüya. Niepuu hie n die rünyüliete, derei Niepuu tuo la pakecü nu hie bu rünyükelie, sikelie hakoha rükra mota mo, derei se hie kelhou nu, thie kelhou nu lhoushüliekevi, no hie mia puopuo kecü phichü nhicu zorei khroshükelie süha chücie mu süla nu hie n ki kekhro theja chaya mu hie khakeshü la pie n tsü lashüya we. No n thuo hie chathalie, hie selie mu hie khroshücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kinyi zie pie nie meholie mu nune pie nie tsükelieu chücie. Amen. Peteko pezie.